üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Pole kordagi arsti poole pöördunud või kui siis korral paari mõne trauma tohtetamiseks ja kui paljud arvavad, et sportlased on kogu aeg vigastatud, siis ega need traumad reeglina pole ikkagi spordiradadel saadud, vaid on mõnel muul viisil, siis mida tuleb ikka elu jooksul ette, aga mingeid kroonilisi haigusi või regulaarseid külmetusvaigusi, perearsti poole pöördumisi.